Mbuo njiec naaiv daaih zueiz nzoih naaiv loh. Mangc gaax naaiv daaih. Daaih nzangv duqv maengx. Naaiv zinh ndaangc 2018 mbuo taux naaiv lorqc yiem naaiv njiec mbuo camv nyei naaiv, yaac ndaangc lo haaix nyei naaiv. Ih hnoi mbuo aengx taux naaiv daaih yiem naaiv. Nzangc ziouv jiex loh. Jiex nzangv mi'aqv loh yie mbuo. Daaih muov ndortv ga'ndiev nor ziangx. Naaiv nor, daaih muov ndortv ga'ndiev nor ziangx. Jauv mi'aqv loh, bieqc jienv nzangv mi'aqv loh. Yie cuotv hnangv, yie cuotv daaih buatc daaih go daaih longh gaax. Yie waengh cuotv hnangv, buatc faaux naaiv daaih cuotv daaih. Daaih yie jiex maengc bun wuom torngx nyei mi'aqv. Bieqc ndiev bieqc nzangv daaih, bieqc zorc cie bieqc nzangv daaih, bieqc jienv mingh mangc biangh hnangv. Mingh nqaang cuotv ndiev bung loh, cuotv ndiev ndaaih, ndaaih kuv bung. Wuov zanc yie mbuo zorqv mong aqv, jienv se ziouc nzangv aqv, paan jienv mingh, mingh bungx yaac da'nqaang zanc mingh siou biaux camv gorx. Mekong River. Ndaaih naaiv ndaaih. Mbuo gorngv ndaaih nor wuov, mv zeiz koiv ndaaih mv baac hlo nyei. Gorngv Norm Korng ndaaih wuov dongh naaiv nor. Norm Korng nor, ninh mbuo heuc Norm Korng. Yie mbuo yiem wuov naaic, mbuo nquaauv nor, dorngx wuov yie naaic daaih, yie naaic daaih, daaux nqaang daaih mingh ndiev bung, ndiev bung. Norm mingh huaav nor zuqc cuotv, zuqc cuotv huaav nzengc. Huaav nor zuqc cuotv nyei. Mingh loh. Da'mbuo yie jiex wuov niouv cie mingh mi'aqv. Mingh simv mbuo. Yie jiex ndaaih, jiex ndaaih lorqc, naaiv jiex daaih gapv cuotv norm dorngx. Mienh nzangv camv ga'daic jienv nor mbuo daaih bieqc norm lorqc. Bieqc huaav maengx wuov. Dongh wuov maaih, ninh maaih gomv jienv wuov, maaih wuov weih jienv, maaih deix weih jienv nyei. Dongh ndau deix wuov. Mbuo cuotv norm dorngx lorqc naaiv. Wuov norm mba'daaih lorqc wuov. Gorngv jienv deix waac mi'aqv, mv gorngv waac daaih maiv gorngv aengx ndaaih mi'aqv. Mv gorngv waac daaih ninh mbuo mv hiuv nor. Gorngv jienv mingh bieqc naaiv, yie ndaaih hnangv oc, mv zeiz mingh haaix. Yie hnangv maengx bung jiex naaiv hnangv. Yie bieqc norm korngx ndaaih. Yie norm korngx ndaaih. Mv maengx nor, zorqv jienv cuotv aqv. Yie mbuo nor bieqc cuotv naaic wuov nor, zorqv jienv dorh jiex naaic nor, yie mbuo nor, yie mbuo nor maaih jiex naaic. Dongh naaiv ziouv, ziouv cie dongh wuov dauh naaiv. Njiec bung, njiec bung gaax. Wuov nor zorqv jienv cie haic cuotv daaih, yie mbuo aengx jiex naaic aqv. Daaih norm zungh zungh nyei caangv jienv mi'aqv loh. Liuz nor zorqv jienv liuz cuotv aengx jiex ngaanc bung, longx ngaanc bung ziqc daaih. Nor yie mbuo zorqv jiex bung ziqc daaih, yie mbuo jiex Taiv deic lorqc. Taiv deic bung ziqc daaih lorqc, yie mbuo jiex naaic, mv baac benx Laauh deic nyei ndau. Naaiv taux loh aqv. Ndau gau, mangc gaax tor jienv ndiangx taux loh nor. Cie zuov nzoih nzengc aqv. Nor mingh go deix aqv. O, ndiangx ndortv nzengc loh. Ndiangx ndortv jiex loh yie nor. Yie mbuo aengx daaih nqaang ziqc cie oc. Cuotv loh. Mbuo taux naaiv cuotv loh naaic. O, liemh jienv loh. Tengx njiec taux ndau naaiv. Cuotv hnangv deix. Cuotv naaiv yie mbuo yiem naaiv cie. Yie mbuo yiem naaiv cie yie mbuo zuqc cuotv yiem naaiv cuotv. Njiec jienv cie cuotv. Ok. Tor taanx deix, tor taanx. Mbuo cuotv naaiv. O, tor ndiangx-ndongh naaiv. Deix cie zuov nzoih naaiv bieqc naaiv. Mbuo cuotv daaih loh. Naaiv daaih yie mbuo ganh jienv naaiv faaux jiex mbong loh. Mbuo jiex Taiv deic mv bung daaih oc. Baac ndapv baac daaih za'lauv nyei ndau-deic daaih lorqc. ทางเส้นนี้จะดีไปฮอดจังหวัดน่านเลย อ๋อ ฮอดชายแดน ที่เข้าไปจังหวัดน่านเลย อ๋อ จังหวัดน่านเนี่ย Naaiv bieqc haav nor bieqc taux Taiv deic nyei, mv baac mingh taux haav nor maaih gapv-jaaix nyei, gapv-jaaix daaih mingh bieqc wuov จังหวัดน่าน wuov bung. Liuz, baac mbuo mv mingh taux haav, mbuo daaih ndau nziaauc mangc. Liuz wuov biangh lo haaix yiem ndau ndaamv-jauv hnangv, mingh mv taux haav. เป็นไทยละ เฮ็ดไฮ่ เฮ็ดดอก เฮ็ดอันนั้น โอ้ มัดจาน โอ้ โอเค เขาจะตบไฮ่ ตบหม้อ ขี้ดินตบ Ninh gorngv mingh janx zoux ndiev lo haaix lorqc, zoux ndiev lo haaix, zoux mangc, biangh lo haaix mangc, janx zoux ndiev zoux. Benx ga'sie. เป็นไหน มันจะเป็นเหมืองฮ่องซ่า เหมืองเงินของลาวเฮา จะไปผ่านเหมืองฮ่องซ่าก่อน แล้วก็เหมืองเงิน แล้วก็จะเข้าไปจังหวัดน่าน เข้าไปไหน ผมจะเป็นเครื่องไชยบุรี เหมืองฮ่องซ่า เหมืองเงิน เหมืองเชียงคอน เหมืองคอก ไปไหน Jangx diuh jauv naaic mingh huaav mingh gapv jiex wuov ไชยบุรี jiex huaav bung aqv. Liuz diuh jauv naaic mingh taux gapv wuov, mingh taux จังหวัดน่าน mbuo maaih gapv jaaix, maaih dorngx zepv jienv mienh, maaih dorngx bun mienh buatc mienh qiex la'haic hnangv nor. Baac zanc naaiv daaih yiem Laauh Guoqv nyei deic lorqc. Baac mbuo wuov hnangv ninh mbuo gorngv nor, ndaaih juotv daaih ninh mbuo paaiv zaqc daaih yiem Taiv-Guoqv bung nyei ndau mv baac benx Laauh Guoqv nyei deic mi'aqv hnangv nor, paaiv zaqc daaih. Ndaaih ngau ninh mbuo paaiv zaqc daaih hnangv nor. O, ngongh jiex jauv loh ninh. Ngongh daaih jiex jauv ninh. Zueiz zueiz nzauh nqa'haav bung oc, nqa'haav bung zueiz nqa'haav, yiem nqa'haav oc. Bieqc naaiv daaih, bieqc loh, bieqc naaiv daaih, duqv buatc loh naaiv. ปันให้ ปันหม้อ หม้อทำหายเนาะ ครับ Mangc benx ninh mbuo zoux daaih nyei ga'naaiv. Mangc ga'naaiv. Ninh mbuo zoux hnangv nor mangc gaax. O, mangc gaax, zoux ngongh zoux hnyouv ga'naaiv yaac zoux daaih naaiv mangc gaax. O, nzueic gorngv mangc gaax. Doqc hnyouv maaih. Naaiv zaangc, janx geh jienv zaangc. Maaih ziex nyungc ga'naaiv. Mbiauz doqc hnyouv maaih nzoih aqv, mangc gaax naaiv hnyouv yaac mbuo zoux daaih hiuv nzoih naaiv maaih. Deix ga'naaiv mbuo buatc jiex nyei mv baac maiv doix nyanc aqv. Mangc gaax nyungc ngongh naaiv, nyungc ngongh naaiv ganh nyungc. Doqc-hueic lorqc. Hueic oc, mangc gaax naaiv. Buatc jiex naaiv. Deix ganh jiex nyungc nyei mangc gaax. Deix naaiv yaac mv buatc jiex deix ga'naaiv. Buatc cuotv TV buatc hnangv. Mbuo ganh mv buatc jiex. Ninh mbuo zoux mv deix ong-dorn ih zanc mbuo daaih mangc naaiv, ninh mbuo gengh mangc jienv ninh mbuo zoux aqv naaiv. Ih zanc naaiv ninh mbuo zoux nanv ongx la'haaix. Nanv ongx zoux haaix nyungc beiv mv hiuv. Norm laangz naaiv, naaiv zoux yiem Janx-Laauv deic-bung nyei. Nanv zaangc, nanv ziex nyungc nyei. Yiem naaiv Janx-Laauv deic-bung. Mangc longx ndau donx donx wuov. Nduov zoux laapv wuov. Nanv ongx, nanv ongx nyei dorngx. Dongh naaiv nduov nanv siangx daaih don nzoih naaiv. Deix naaiv mv gaengh nqaai benx nor deix naaiv. You break, you buy, I break, I cry naaiv. You break, you buy, I break, I cry. Norm naaiv. Camv oc. Mv gaengh buatc yietc dauh nduov zaangc nyei. Ziangh nor. Maaih duqv guaih guin dangh ndau. Ok, mbuo ziux nzengc mbuo naaiv.